Hai guys, balik lagi di channel aku. Nah, di sini aku mau main slime. Tuh warnanya tuh bisa ganti-ganti. Ini merah, ini ungu. Ini merah, ini ungu. Ini merah, ini ungu. Ini merah, ini ungu. Lucu banget kan guys, bisa ganti-ganti. Main slime. Tuh warna ungu, warna pink, warna ungu, warna pink, warna ungu, warna pink, warna ungu, warna pink. Bisa ganti-ganti ya guys. Ini tuh slime-nya tuh aku bikin sendiri ya guys. Aku nggak beli, aku tuh bikin sendiri. Tuh ini tuh aromanya tuh anggur ya guys, aromanya anggur sama strawberry. Ini sumpah bagus banget guys. Aduh, ini agak lengket sedikit sih guys. Tuh ini warna pink. Ada jujur lengket guys. Guys mana? Pink, ungu, pink, ungu. Ada apa nih guys? Kemana apa tadi guys? Itu super duper bagus banget slime-nya. Warna-warni tau guys. Ada ungu sama pink ya guys, warna-warni ganti-ganti gitu. Oke guys, cukup segini aja ya guys videonya. Kalian jangan lupa di like, komen, share ke teman-teman kalian, dan di subscribe ya guys. Dah.